En hljómsveitin Cosmic Call frá Akranesi hefur verið starfandi í rúmt ár og hefur tónlist þeirra verið áberandi í útvarpi að undanförnu. Hljómsveitin stendur fyrir tónleikum á Sódóm og Reykjavík 27. mars ásamt hljómsveitinni Weapons. En þær munu halda í Norðurlandaferð í sumar. Og Cosmic Call ætlar að flytja okkur lagið Lightbulbs og með því ljúkum við kastljósi. Ég minna útsvari sem hefst hér strax að loknum þættinum. En við kveðjum hér, þökkum hér í vikuna, verið sæl. Thank you.